Nā, kua tata te kotahi tau mai te wā i tutetute ai ngā pōpata i te Pirimia i a John Key i Waitangi. I taua wā kāre i āta mōhiotia te tino take i mahi pērā ai rāua. Heoi, i te rā nei he mea homai aua kōrero e ngā pōpata ki te karere i tētahi uiuitanga motuhake. Kua huri te tau, waihoki kua huri te tai. Kahore he whawhai ki a John Key i tenei wa, a, ki a matou nei he tangata pai a John Key, no reira, ae. I tērā tau ko ngā pōpata te pūrongo nunui rawa o Waitangi mō te pana me te tute i te Pirimia. Ahakoa te whakapāha a ngā pōpata mō te mahi nei, e ai ki a Wī Kātana, Nō konā i tutuki ai tā rāua kaupapa. Hei tīmata i tētahi, ā, e kīia nei tīmata i tētahi movement hou, ā, mō, mō, mō tō tātou nei, ā, whakatupuranga. Kei te takiwā o te 20 te nui o ngā tāngata kua whai wāhi kē ki te rōpū hou, Ā, mārama ana te whakarongo atu i te tautoko a ngā kaumātua. We got support and tautoko from all iwi throughout the motu, likes of Tainui, Taheke. Na mātou tēnei whawhai i ēnei rā nō reira he movement hou kei te haere mai ake nei. I tērā marama, he mea whakahaere e ngā pōpata he tautohe ki Taipā, Mō ētahi whenua nō Ngāti Kahu kua oti kē te hoko ki te Pākehā. He ahakoa tō rāua rongonui ki te tohetohe, he āhua rerekē tā rāua kaupapa ki Waitangi i tēnei tau. Ā tēnā pea āpōpō ka haere mātou ki te inu kapa tī taha i o tātou nei kaumātua, nō reira, āe rā, anō rā te kōrero, kāhore a John Key te take i tēnei wā. We we're not out there for for the publicity or for any of that, like my brother said, it's for the for our the mama of our people. Tēnei te tira hou, tēnei haramai nei. Kingi Kiriona, Te Karere.